Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya bái ain ekkán dorhari hotá fúno, bicí aiyé zire hotá. Fúno dóre tuáñra zindigilla bála óibo. Duniyar mazé biccác ubáre goró, zibáye tuáñr kúcir mazé kúci ó. Duniyar mazé fúañijja ubáre fúañijja mano, zibáye tuáñr fúañti mosibotor mazé sáti táke. Ibá óilde tuáñr asóli fúañijja. Kessú kessú bái ainde, kessú manúic miçá zuban loi hotá hoó de yíanor mazé asé, miçá zuban loi kessú manúic de asé solasol goré de yíanor mazé asé, híbabe asóli fúañijja buli tariyóre, híbare bukot bazai raké, zibáye hotá mormoijja hoó, híbare de asé duró gorí fele. Manúic ubá zibá mormoijja hoó, dilor bútore hotá no raké, fúañti fúañti ziyánor juab yían mazé de fele. Héndilla manúic duniyar mazé bicí hom, ze lof faiyó te íbare fúañti rakó, íbare fúañijja bano. Ubáre fúañijja no banaiyé, zibáye miçá miçá hoó tuáñre. Mogor íba honódin tuáñr fúañti, tuáñr mosibotor mazé sáa no táibo. Edikká ói zaiboi. Manúic ubá tuáñr fúañti táibo, zibá tuáñr loi mormoijja hotá hoibó, haskabar mormoijja goríbo, bútore hotá no rakíbo, íba tuáñr fúañijja óibo, íba tuáñrttu hámica sáti laibo. Yían fottí uggúa bái ainde mone raikkó, boóut bái ainde endilla solasol gorór, fúañijja aijja loiyóre acá zaba gorór, boóut manúic endilla de asé fotthon hoór, duk foór. Tóile tuñí zodi se manúic siná bec komot dóile tuáñr zindigir mazé tuáñlla mosibote mosibot aibó. Zodi siní farot dóile, manúic inoré forók gorí farot dóile, tuáñr zindigir mazé kúci kúci aibó. Yían ekkán bái ain nizor opinion hotá. Toi onorár muúntu share goijjí, faille de asé ar báire, nizor cóñço cóñço bái aindóre, nizor decóitta bái aindóre, toi share goríba. Beggúnottú akkolor mazé asé, mazé motto de asé, báfanir mazé, demagor mazé nogóle eriya. Ji, assalamu alaikum warahmatullahi.